Dawtmi nulepa unau vialte hna nan dam cio hna maw? LCT channel in nan kut kan tlaih hna. February ni 7 zinglei thawngchimnak kan nei lai. Kan chim dingmi tlangtar hna cu Bomb puah sualnak ruangah CDF Matupi ralkap pakhat a nunnak a liam. Martial law an thanhnak Chin ramkulh hna ah zan chuah lo ding tiah nawl an chuah. Silei ralkap nu pakhat cu ralram ah sac ralhrang hna kut in a nunnak a liam. Demosuh peng Zayaphiu lampi ah Ingsika motor pakhat nih bomb a pal sual ruangah minung pali an thi. Kani Yesucu le Minchiang kahdohnak ah sac ralhrang lei minung panga an thi timi tlangtar hna a si lai. LCT channel ah hin nikhat ah voihnih Laiholh thawngchimnak kan neih caah like le share zong rak kan bawm ve ding kan in sawm hna. YouTube zong kan ngeih chih caah kan YouTube channel zong subscribe rak kan tuahpiak ve ding kan in sawm hna. Thawngchimnak lei kan lut hna lai. Bomb puahnak ruangah CDF Matupi ralkap pakhat a nunnak a liam. Chin ramkulh Matupi peng ralram hmun pakhat ah bomb puah sualnak a chuah i CDF Matupi ralkap Salai Thang Uk a nunnak a liam tiah CDF Matupi nih cathanh an chuah. February nili zanlei suimilam paruk hrawngah ralram hmun pakhat ah bomb puah sualnak ruangah CDF Matupi chungtel Salai Thang Uk a hliamhma fak ngai in a pu tiah theih a si. Mah a tuarmi hliamhma ruangah zan suimilam 11 hrawngah Salai Thang Uk nih ram le miphun caah nunnak a pek tiah an langhter. Salai Thang Uk i a pekmi cungah CDF Matupi nih upatnak kan in pe i tantakmi chungkhar he aa khat ding kan ngaih a chia ve tiah CDF Matupi nih an cathanh ahcun an langhter chih. Martial law an thanhnak Chin ramkulh khua hna ah zan chuah lo ding tiah nawl an chuah. Chin ramkulh i ralkap uknak martial law an thanhnak khua hna ah zan suimilam paruk in zing suimilam paruk tiang a leng chuah lo ding tiah February ni 5 thawk in sac ralkap nih speaker in an au i an thanh. Cun zinglei suimilam paruk in zanlei suimilam paruk tiang zong ah minung panga nak in i but cawnpiaknak, i chawhvah hna nan tuah lo ding tiah an au. Hakha khua zongah sac nih an thanhmi article 144 ruangah biaknak lei le ngandamnak lei thil pipa ton tikah lungrethei a si tiah khuami pakhat nih a chim. Zan chuah lo ding, mi a bu in um lo ding timi hna hi a biapimi chiatni ṭhatni a um tikah zeitindah kan tuah ti hnga? Chin ram ah chiatni ṭhatni lengin biakinn i pumh zong a har dawhmi dirhmun a si tiah a chim. Tidim, Tonzang, Falam, Hakha, Matupi le Kanpalet khua hna cu sac nih article 144 in zan chuah lo ding tiah nawl an chuah. Silei ralkap nu pakhat cu ralram ah sac ralhrang kut in a nunnak a liam. Sagaing ramṭhen Shadaung peng ah sac ralhrang hna sac ralhrang hna kahnak in kum 20 hrawng a simi si ralkap nu pakhat cu a nunnak a liam tiah theih a si. February ni 5 kahdohnak ralram hmun pakhat ah kum 20 hrawng a simi silei ralkap nu Suh Muin Ṭhet nih ram le miphun caah nunnak a pek tiah Myo Hlei Pyohcia Ṭaphuih nih thawng an thanh. Sac ralhrang hna mawṭaw cu mipi ralkap hna nih mai an puahhnawh hna i ralhrang hna nih ruahdomh in an kahnak ah atu bantukin an khen i a nunnak a liam hi a si tiah theih a si. Demosuh peng Zayaphiu lampi ah Innsika mawṭaw pakhat nih bomb aa pal sual ruangah minung pali an thi. Kaya ramkulh Demosuh peng Zayaphiu lampi cungah February ni 6 zanlei suimilam 2 le cheu hrawngah Innsika mawṭaw pakhat nih bomb aa pal sual ruangah mawṭaw chung i ummi pa minung pali an thi tiah Sui Lunkaw mi bawmchantu phu sinin theih a si. Lunkaw khua in Zayaphiu khua lei ah a kalmi Innsika mawṭaw pakhat cu Zayaphiu khua an lonh ah bomb aa pal sual hi a si i mawṭaw chung i ummi pa minung paruk chungah minung pali an thi i minung pahnih fak taktak in hliam an pu tiah theih a si. A thimi ruak pathum hna le a nungmi minung pakhat hna cu Sri Lanka mi bawmchantu phu i mawṭaw in an kalpi hna i a dang a thimi ruak pakhat le aa hliammi pakhat tu cu Sringyangpi mi bawmchantu phu mawṭaw in Lunko peng Pitu Seyung ah an kalpi hna tiah theih a si. A thimi hna hi Ku Aung Su Mu, Ku Htun Min Let, kum 41 a simi Ku Sing Min le min theih lomi pakhat hna an si tiah theih a si. Kani, Yisucu le Minchiang kahdohnak sac ralhrang lei minung panga an thi. Sagaing ramṭhen Kani peng Chindwin mitcung ah sac ralhrang pawl le mipi ralkap karlak ah February ni 6 zinglei suimilam 11 hrawng ah kahdohnak a chuak tiah tualchung mi nih an chim. Hi bantukin kahdohnak a chuah ahhin sac ralhrang lei a thimi an tam lai tiah zumh a si. Zanlei suimilam 2 hrawngah sac namah ṭet in vanlawng in an rak kah hna. Hi bantukin an kah hna hin a biapi in an kahmi hi Tapitaw khua pawng hrawng hi an kahmi a si. Tapitaw khua le a pawngkam i ummi khua pawl hna cu thlakhat renglo khua in an zamnak hi a si cang tiah tualchung mi pakhat nih cun a chim. Mah lawng si loin Mandalay Minchiam peng ah sac ralhrang pawl i an i citmi mawṭaw pakhat cu bomb an puah hnawh caah minung pathum an thi tiah Minchiam Luthuh Lohsial Hmuh Committee sinin theih a si. February ni 6 ni ah Nathuci peng Nanuin Tobu khua Kukung Yua khua ah lut in mei in an khangh hnuah Laiṭhek mawṭaw in a rak chuakmi sac ralhrang pawl cu Minchiam peng Timpun lengkhawn pawngah mipi vengtu ralkap phu hna nih bomb an puah hnawh hna caah sac ralhrang lei minung pathum an thi i sac ralhrang pawl nih kahthlorh in kah ruangah tualchung mi pakhat a nunnak a liam tiah theih a si. Mah lawng si loin Magway ramṭhen Yisacu peng ah sac ralhrang pawl cu tualchung mipi vengtu ralkap pawl nih an kah hna caah minung pahnih an thi tiah Tuaitoh Revolution Force phu sinin theih a si. February ninga ni ah Yisacu peng Nawaih sang ah ummi Tetcaw Bungci cawng ah umhmun khualmi sac ralhrang pawl le Pyusawṭhi phu pawl cu Tuaitoh Revolution Force phu nih luhhnawh in an kah hna caah minung pahnih an thi tiah Tuaitoh Revolution Force phu sinin theih a si. Kan thawng chimnak cu mah vial in ka ngol rih lai. LCT channel a dirkamh i tha kan pe zungzaltu nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Nan dihlak chun ṭha mung ṭha u. Kan run in chum tuala chungzing nu aw kan dirpi law kan hruai ṭhan law leng khat thu van va bang khin nuam thlai mai in kan leng ṭhan lai kan tum a tin te tik chun e kan kir ṭhan lai kan run chum.